Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtsmir shawr-ir nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga, ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Kuirjir shawr-ir nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqmalavnawr ngar jeqli noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhov lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhov ma. Yawjir shawr-ir nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawr-ir nga. Ghofzaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Puivjir shawr-ir nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawr-ir nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawr-ir nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawr mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq dawq aqjox-aer gardanr coeqlar laer maeqnaeq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu dawq-aq, gardanr coeq mae. Tiq, tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax yaq mae. Iqbax anr mae laer panmaeq naeqlaf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bimuiq bidzaq lar bipar lar-eu gharduq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqdui bimuiq bipar lar-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef ni maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq yawqjeq navluf-anr, yawqpyawq navluf-anr kuf-eu khmq-eu tsawrhaq bipyeuf lar, bibyan larni maeqnaeq laf-eu gharduq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq yawqjeq navluf mrnya ni laeqhmq taq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu heu kof jeq dawqtawvluf, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqtaq aertaq ghaq jir-euq mae. Teumirnae, aqdui Jarlif-anr haw-awr, Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr gardanr coeq nga laer yadzaw geuf-eu mae. Maqdzaw nar, maqsiq nya-a. Aqdui tsawrhaq daefle ngae nae daefkeuq laer maqjawr-a. Dzaw-awr yadzaw keuq, yadzaw ya, yadzaw siq, yadzaw mawr-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer nae, Miqyaer aqdui-anr dawq ghawqmyani ngaeqcawq taq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, Miqyaer-anr maqmawr nya khawf, Miqyaer-anr pov-eu yawawq mae. Nawr Jarlif dzaw-awr, Jarlif-anr kharaer taq-eu lof-aer narhaq geuf-awr caw tae nar, Miqyaer-anr maqmawr nya-eu khawf, mawrnya-eu lof-aer dur-eu mae. Miqyaer aqdir nawq naeq-aer jawr-awr, nawr siqmawf mawrmawf-eu jeq hawr-eu, nawr aqdir yaya-eu guiqlanq yawdzanr, Yeqsur Kali nae kakhof-eu jeq hawr-eu, saflar zir yadaef-eu jeq nawr povhaw-awq. Nawr mawr-awr yajan mae. Jarlif lafkhoer hawsher, 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 3 yawnyir 16 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, Jarlif laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer nae aqdui tsawrhaqzaq-anr binoeq dov-eu lof-aer boftaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq nae bof-eu nga laer-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nae boftaq-euq maqngeur-a. Miqyaer-euq nuinoeq tsawrhaqzaq ya-awr nae, Miqyaer-euq nuinoeq lof-aer Miqyaer nae kharaer maeqnaeq taq-eu lof-aer boftaq-euq taefmae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflarni maeqnaeq-eu aqdui bi dzawgeuf-awr, bi parlar-awr, bi hageuf ni-euq gharduq mae. Tsawrhaqzaq-or, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax anr mae laer toeqmaeq naeq-awr, iqbax aqjox-aer yanoeq pov-awr, yamuiq lar-eu garkawv khawf toeqmaeq taq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef ni maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq maqaer, gardanr coeqdui dui-eu mae. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr jawbymr taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq dawqtawvluf-anr mrnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gar heudeuq aqsurghaq yamr-eu ta. Yawmuiq-aer jawbymr nya taq-euq deuq yamr-eu mae. Maqsiq maqnya maqbymr maqbyaev-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq yabif mae. Miqyaer-euq dawqkawq nae, Miqyaer-euq dawq nae ghaq yabif mae. Aqsurghaq yamr ta. Kalizaq yawqghaq navluf, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mrnya mae. Lormav yawhuiq 15 yawnyir 14, yawhuiq 15 yawnyir 14 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu mae. Nawmaf yawmuiq jeq tiqbyan ni anr-awr, aqjox-aer yamr yashar-eu dawqtawvluf siqnya-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq nya mae laer ngar siqduq-awr, nuikhanr shir-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Aerkhawf, ngar yawbae nawmaf-anr aernaeq-eu garkawv deuq, sanqbof heu taf-eu lafkhoer khaqduq ni boftaq-euq ma. Miqyaer nae ngaq-anr aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-eu gharduq taqhuiq naeqlaf-euq baqdanae, ngar heulof-aer khaqduq ni boftaq-euq ma. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-euq gharduq gar bimr-eu laer ngaq-anr Miqyaer nae Yeqsur Kali-euq zaqkhav bigeuf laf-eu mae. Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gar-anr tafler-awr, pirma tiq ghaq lof-aer ngar gar mrluf-eu ma. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq lof-aer, Miqyaer khageuf nyani muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae Miqyaer-anr damqnaeq-eu jeq lof-aer bipyeuf-eu gharduq, pirma tiq ghaq lof-aer ngar mrluf-eu ma. Ngar Yeqsur Kali-anr nuima taq-euq mirnae, Miqyaer-euq gar mrluf-eu heu khanqsaer jaev khar ya ma. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq larni sheuqghae-eu gharduq, Kali nae ngaq-anr ghoe-awr mrtaq-euq garkawv heu-anr taef-aer khaqduq ni ngaeq-eu tmr-eu ma. Aqyawf khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, ngaeq-eu hawr-eu mr-eu nyiq jeq luf-anr ghoe-awr mr-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu, khavjeq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu baoq hawr-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Irluvlir mirkhanq-anr keuvni ir-eu garpaer kanrli ni-anr, Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqdoe-euq ma. Ngaq-euq nuima, ngaq-euq nuikhanr-aq, aqcawq nae dawqpaeq gawqtaq-euq gar gawqcaf davlef-eu jeq maqmr ni, Kali-euq garkawv maqya gaq haw-eu deuq jawrgar ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu jeq-anr ngar nuima keuv dzaeq ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-eu deuq, aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-eu deuq aqyawf-anr yamawr haw-awr yagaq haw taef-a. Aqyawf-euq dawq maqgaq haw-eu deuq yagaq haw-awr siqnya lar-awr ghovshaw geuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae gar heudeuq aqsurghaq yamr ta laer aernar, jan-eu Kalizaq deuq yamr mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr-eu 2-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer jawrluf-eu tiq ghaq na mrlaeq nar, aqdui-euq lafkhoer jawr-eu saflar paw ghaqkhav-eu aqyawf jawrgar ir-awr, aqyawf-anr ghaq bif bif-aer ciqtur naeq-eu tsaq mae. Aqyawf-anr maqdaeq maqcae ni, nuima nanqyuni anr-eu lafkhoer ciqtur naeq-awq. Nawr teulof-aer maeqluf ceuvluf ngae, yawkhav khav-aer yanr-awq. Yawqha ghaq maqya coqdzae ghae ni, murjur jur-eu jeq-anr maqya gar anr ni, maqya cantae ghae ni yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev khavbaf cawpi cawpyar naeq-eu lafkhoer, Kali-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbyan. Teulof-aer mr nar, yawqghaq navluf lafsawq ya taef-a. Aqcawq-anr cawba-eu lafsawq, aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya taef-a. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 8, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 8 lafkhoer-eu, teumirnae laejae-awr ghaq bif-awq. Nawr aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr mr-awr shar-awr nuima keuv-eu lafkhoer bif-awq. Aqcawq-euq khoertav aqyuif geuf-awr uvlanr-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae duidui-awr mr-eu tsaq mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laqkhaq tiq caer gaqnaeq-eu tsaq mae. Teumirnae, ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, marmar ni ghoer-eu gaq-eu jeq yabi pyeuf mae. Maqmuiq maqjaq-eu jeq-anr muir-awr, muiq-eu jaq-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awq. Kali lafkhoer aqyuif aqnyir lof-aer, tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Yawdoer maqdoer ni mr duidui-eu tsaq mae. Miqyaer dawqkawq siqnya-eu lof-aer aqcawq-anr maeq-eu tsaq mae. Nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer-euq gar mr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaq-eu yanq-eu jeq lafkhoer yatanq puq khawf, nuisar of-awr, nuima ghawqmanrni taq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nawr kharjav-eu jeq nawq-euq cawq Kalizaq deuq loq-eu lof-aer cawba naeq-awr, daqyan-anr yawmuiq-aer khaq-awq. Nawq-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bifnaeq ni shar-awq. Yaqkhaer maqyaq naeq ni guiqlanq bifnaeq-eu gharduq shar-awq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq deuq naeq-aer caw ngoer caw-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer nuima tiqkawv lof-aer taq-awq. Yaqhuiq yaqnyir laer maqdaeqpav ni, huiqmawf manrmawf-eu nuima taqbi anr. Aqsurghaq naeq-aer maqkaq cawqcawq-awq. Tsawrteq yaq laer maqdaeqpav ni cawqcawq-awq. Yawqhar yawqha yasiq tsawrganr anrma laer taqnoeq. Aqcawq yawdoer janlar ngae khawf, yawdoer taqjanr khof naeq. Tsawrhaq yawqghaq navluf nae yawmuiq mae laer noeq-eu jeq-anr mr-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer tsaqler ni yawqha khar ghaenya-eu lof-aer laejae laejae-aer daef-awq. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqcawq-anr lafpov tiqjawr-iq taqpov. Miqyaer yarkhaq darluf-ur. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Lavpov pov-eu jeq-aq, ngaq-anr taf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer heulof-aer par boftaq-euq mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq khawq maeq nar, tiqdaev bidzaq, ircuf maeq nar khawf tiqdaev bidawr-awq. Nawr teulof-aer janrnaeq-eu jeq-aq, aqyawf noeqmawr lar ngae yasaf dawr duidui-awr noeqpov ler taef-a. Nawr teulof-aer janrnaeq-eu jeq-aq, aqyawf bi noeqpov ni janrnaeq-eu gar dur-eu mae. Yawhaiq jeq nae taqbi ghaqler, yawmuiq jeq mr-awr yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya-euq khawf, lafsawq baqdanae nuima maqya huiq maqya nyir-a. Lafsawq-aq, armur huiqlar manrlar ni ymq-eu gharduq taefmae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, Kalizaq-anr maqaer, armaf armur-anr maqaer, yawryaq-anr bosav-eu lof-aer, ya bosav ya hawpir-eu gar of-eu mae. Teubaqda nae yawqha-anr Miqyaer nae bif-eu lof-aer gar of-eu deuq-aq, yabi laejae mae. Irsaqyar yawhuiq 41 yawnyir 22 khawr 42, yawhuiq 41 yawnyir 22 khawr 42 lafkhoer-eu, Sanqpaq Miqyaer kakhof-eu nuima keuv-eu mirnae, aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr bigor-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuq zanrdawq khofdawq-anr taqhuiq gar, aqyawf khawmawf mawrmawf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf-euq tsawrhaq deuq pyurshuir myawqganq bi yur jir-awr, lokhanq doeni binyaef lanr-awr, pafkuv doeni binyaef urbyov-euq mae. Aqyawfmaf-anr ngaeqghae naeq-eu ghaq maqjawr ni tanrjoe bijoe dzaq jir-euq mae. Dawq heudeuq-anr nawmaf aqsurghaq narhaq te. Nawmaf nymq-mr nae danqbae-awq. Yawmuiq paq-aer narhaq ma lor. Irsaqleqlav-anr tanrjoe bijoe byov lef ni, tanrjoe laf-anr daeq-anr naeq-eu aqsurghaq-a. Sanqpaq Miqyaer nae mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mrbanq mrlaeq-eu noeqpov noeqpar lar-eu maqbaw mirnae, tanrjoe laf-anr daeq-anr naeq laf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq nuikhanr maqdaef byanni, aqyawf maeq gar aqdui maqnar khaqgeuf-eu mirnae mae. Teubaqda nae, aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq nuima bimawr-awr, guirdeuv-eu jeq bi keuvle laf-euq mae. Aqyawf-euq nuipaer miqdzaq dof-eu lof-aer, Irsaqleqlav mirkhanq doeni dof doe byan doe-euq mae. Teunavni keuvle taq-euq khawf, noeqpar-eu maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aerdawq maqnarhaq, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu, iqbax mr-eu maqnoeq pov-eu baqdanae, Miqyaer nae maeqnaeq-eu mae. Smrkhoeq bikhoeq tanrjoe bidae, binyaef pafkuv doeni-anr binyaef anr, lokhanq doeni-anr bikalanr byovtaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr keuvle-euq teu-aq, iqnan aqduimaf bi dzawgeuf ni aertaq-euq mae. Miqyaer aerdawq maqnarhaq nar, iqnan aqdui-euq zir-anr khawf maqaer, nawq-anr ngaq-anr maqaer, yayanr-eu heujeq khawf keuvle nya mae. Teumirnae, Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq-or, yanr-awq. Lawrkiqzaq daef-eu maeqnan taqhaw taqcaw tae. Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr hawhaw-aer daef-awq. Mirkhanq sarkaq khar parlar luf-eu jeq-anr Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawq-anr mqdzer mirdzer-anr nae sheuqdov laf-awr, garmanr kaq-eu mirma lafcoer-anr nae kurdov laf-awr, nawr ngaq-euq zaqkhav ma laer ngar aer-euq ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq saqlaq saqma tiqpav na deuq, ngar Miqyaer-euq yawrzaq-anr yawmuiq-aer yabosav mae laer siqnya-eu khawf, maqbosav mawfni, tiqjeq tiqjeq daeqlaef daeqlaef-aer Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Teulof-aer maqdaef ni, Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-eu gar nae yawrzaq-anr yawmuiq-aer yabosav naeq-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 5 yawnyir 2 hawr-eu 3-anr hawsher. Miqyaer nae aqyawf-euq yawr yawrmaf-anr bi bosav-eu laer anaeq taq-euq aryaq ya-euq deuq-aq, anaeq taq-euq lof-aer yamr mae. Miqyaer geufmawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer bosav-awq. Aqcawq khaer-eu mirnae bosav-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Arpoeq yani taef-aer mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf. Nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu jeq bipyeuf-awq. Miqyaer nae nawq-anr anaeq-awr bi bosav-euq yawr yawrmaf khoertav yuighaq-eu taqler jae. Yawr yawrmaf deuq nawq-anr dzawgeuf paq-aer mrmaeq sharmaeq maeq-awq. Aqdui teulof-aer janr-eu baqdanae, aqdui-euq huiqdui manrdui dui-eu ghaq pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur oe ngae-aer, tiqjawr-iq maqcaer-ir nya-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu shuir uqkhov-anr Miqyaer-euq yawrmaf deuq-anr yawmuiq-aer bosav-eu deuq ya taef-a laer aer-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Kali garkawv ngamaf maeq-eu ma. Yawqghaq navluf-anr Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq lof-aer, Miqyaer-euq maeqshi sheuqha naeqler nyani-euq gharduq yawrbo yaq pyeuf-eu deuq yawmuiq-aer yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, yawryaq deuq yanrpaq-aer ghae-eu deuq-anr bi yanr nya, kharsiq kharnya-eu lof-aer yamaeq-eu mae. Mirkhanqzaq maeqshi maqaer, nymrjir lafkhoer maqaer, aqdui dawqmaeq maeq ngae, tiqjeq-iq maqyaf taq ni, aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni maeqnaeq nar, aqcawq khawf Miqyaer-anr siqnya lar-awr ghaqkhav lar taef-a. Noeqtmq jeq maqjav-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf jawr nya. Aqcawq turlar-eu ghaq maqjawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-euq ghaq khawf maqjawr yawr-ma. Noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaq lar. Ngaq nawr-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeq lar. Ngaq-euq iqbax nawr pyeuflar. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq jeq byanlar nyani. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaq lar. Ngaq nawr-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeq lar. Ngaq-euq iqbax nawr pyeuflar. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq jeq byanlar nyani. Yawshaef ya pyeuflarni, nawr ngaq-anr zmqlar. Noeqtmq jeq byanlar nyani. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawshaef ya pyeuf